kunzo katika nangorana pas de problème kazi Maria ya amore bonda gena numuti gashi no sivyo gashira ko gutwi bica bihe ndafasha ya abiriko biraza okay ndakunzwe ndabizi nimfashe ukuboko ugihagaze uramuza no naho rero uzabimwe ndakunze katika nangorana pas de problème kazi Maria ya amore bonda gena numuti gashi no sivyo gashira ko gutwi bica bihe ndafasha ya abiriko biraza okay nene imiti ndayifise turagufasha bose mimi wewe urakaza kwa mimi marayizi nayiri na basa tuzenze kama okay mufasha na tambura ya tambura tu you try it sawa uyu ni sava ndakunzwe ndabizi nimfashe ukuboko inkura mu byaha iranyiyegereza irambabarira kakase nicyo ni kubera Imana aya mahoro mubona ni kubera Imana aka kabiri mubona ni kubera Imana. Mungu awabariki sana ngo naye mataye mubona ni kubera Imana. Okay, naye mataye ya vera ni kubera Imana. Okay, karibu. It's your time. Ineza family. Jeni twakado. Nivuga ico mimi ari kuri jewe twova hano kimwe ndamukunda cyane ndanezerewe kumubona
nanifuje kuza kumwakira ariko ubyumva tutambuye ko sinashoboye gushika mu kigo cy'indege ariko nari ndamukumbuye ntewe iteka n'ibyo yagiye gukora mu gihugu kibanyi kandi nakunze cyane umuntu yabaye turahiriwe ko tumufise no kose amahanga njyewe no kuba hano Mimi turiko turagendana vraiment yarambwiye ati umviriza Mimi kandi nagushikuza ngo yashaka cami kofi mbeshi no umwanya twamaze ariko arakumbwira kandi yambwira uwo nsanzwe nzi yambwira ati vraiment uwo ali kuri jewe tino mukubwira ntiwo vyumva ariko naco reka tubandanye twipresentana Mama Shilo nawe uri umusitare adasanzwe ya turashaka kumva akajwi kawe ushima kuri umusitare adasanzwe ngahani yaza ko atawe hazanye ibibondo bingana nki ya abana ba Mama Shilo bari haguruka turara ya gira nkuko duza turara ya nabanje bati bashiramwe ko ndabaramukije izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Amakuru uyu munsi mwiza turawishimiye cyane kubw'uyu Mimi Mireille twari dukumbuye twari turindiranye igishika natwe rero mu muryango ni umwana mu nzu turamwishimiye rwose karibu kandi twari tubakumbuye cyane muhezagirwe. Imani guhezagire cyane wa mustare we Mama Shilo mbe ndabaze entre tatukiri kuri Havela filme yiwe muzini yitwa gute okay nagira ngo ntimuyizi reka turamusimbuye filme Mama Shilo nawe yakinye murayizi okay arayitugira neza mu nyuma reka igihangange ya Mede nawe umuhinga mu kwandika movie igihangange amashime yose nyene none ayo masiko mutagira none arababishize mwizigo bana iyo mwagira menshi musanze arabashizemwo mu mafilme yiwe ugasanga murayitinze akaze cyane murakoze Yesu ashimwe Ineza family muri make sinarinda mukije mu byumva muri make reka mbanze nkeze Mimi kuba abafise ariko naje ndashobora kwikeza kuba Mimi abafise icyambere cyo je Mimi nta byinshi namushimira yereka kora kugira dutere iteka ariko cyane nibaza ko impamvu yajyanye morara akabagarukanye yindi nuko azi yadusize ngaha kandi adusanga ngaha nuko azi ko adufise muri make rero Mimi felicitation nkuko abandi bagiye babivuga ku butwari wagiye twereka iyo wari uri hariya natwe twifelicite quand même ko twaje kumwakira kandi tukaba ayo mashini yo nashakire nitwa Manirakiza Amede kwizina ryanje no kwizina ry'abantu dukorana cinema vraiment Mimi tukubwiye ko sindabavugiye ariko muga quand même ndumwe muri bo turakubwiye ikaze aya mashurwe yacu twaguha rijya gwanje mbega hajya gugi wanje niririmwe bo bwacu twese turakwishimiye ukuntu waje ariko cyane je ndagarutse mvuge nti Ineza family n'ukuri ndabakengurukiye Kozimana Sabas Ashobora kuvuga kugira twumve ko asanzwe azi no muri Ineza family filme ya Sabas mwamuzi natwe amaze gukina nyinshi ngaruka series okay abantu boba bazi ingaruka Mimi birashoboka akaba yarusha tumuririmbire ka karirimbo ka Mpore rero tuja tuvuga ngo diva wacu sivyo Mpore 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 diva wacu mpore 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 diva wacu More diva
utambuke neza utanyerera amata wanyoye ntaga seseke inka yakamwe yohorira babara more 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 Imana irababona abasha Okay, merci beaucoup. Hanyuma nta byishimo vuga uretse gushima Imana. Imana yabanye na Diva mu rugendo no mu gihugu yararimwo ibikorwa yararimwo bikaba byagenze neza hanyuma akabaganutsa amahoro ni byo gushimira Imana cyane. Hanyuma turamukeje ku bikorwa yakoze ariko kandi tunamubwira ngo aruhuke umunsi w'ejo gusa guhera kwa gatandatu asubire mu kazi. Nta mwanya wo kuruhuka munini, nta mwanya wo guta kuko hariho abandi nabo bari bamukene hano mu Burundi bari banyotewe kubona ibikorwa vyiwe. Kubw'ivyo rero ni vyiza yuko yoca asubira mu kazi vyihuse kandi twizere yuko azokora ibikora inka. Rero nta majambo menshi novuga ariko singende ntakeje canke nashimiye uno muryango wa Ineza Family. Ubwa mbere na mbere nanezerewe n'iriya ntahe kumva yuko rirya jambo ryabakomeje mu kumva yuko mwese agiye kubera ikimazi mugenzi we ariko kandi mukumva yuko inguvu zanyu mugemwo zishira hamwe mushobora gukora ibikorwa vyinshi. Ubwanje maze gushingira intahe n'amaso yanje mbona ibikorwa Ineza Family mumaze gukora, ibikorwa vy'impuhwe, kuja kuraba abatishoboye, kuja gufasha abantu benshi batandukanye. Imana yo mwijuru ibahezagire. Hanyuma nk'impanura akantu gatoyi no batekerera igihe cose muriko murakora ntimwigere mukora mubona mimi, ahubwo nimukore mubona Imana yabahamagaye. Nimwakora mubona Imana yabahamagaye bizokoroha yuko umwe wese azohembwa. Hari indirimbo nigeze kuririmba bivuga ngo nituri bishomeri turafise imirimo. Abantu bamwe bariyumviriye ati nituri shomeri gute dukora gute, ariko je mu kwizera kwiwanje igihe cose ngiye gukorera Imana mba numva ko ngiye mu kazi. Igihe maze gusetinga muri je ko ngiye mu kazi n'impembo ntegerezwa kuyibona uno munsi canke ejo biteba canke vyatebuka. Rero namwe mwumve yuko muri Ineza Family mwumve yuko muri mu kazi, mwumve ko mudashomereye, ni mukore kandi mukorana umwete. Hanyuma ndazi neza yuko ingaruka nziza muzozibona. Ubuzima buguha ico wabubikije. Ni mubitsi neza kugira ngo muze mwimbure ineza igwiriye. Imana ibahezagire. Thank you. Ingorane za probleme mpuye nazo nuko ntaza kuronka ico mvuga. Niko mvuga nti ingorane za probleme nahuye nazo nuko ntaza kuronka ico mvuga ibintu bose babintanze. Iyo mwari guhera kuri jewe byari kunyorohera. Rero ivyari ku mutima byose Kadu yabivuze, Amedera bivuga, Sabase waravyuhiriye ebana. Nagatwiko kanyina nifitiye aciye akantanga none ngire gutega ntuze weye. Moredi arakana ako karirimba hari nakandi karirimbo kavuga ngo benika ni gute oya ineza karirimbo kayineza karirimbo kayineza bimakunda niko nari kuririmba nane sinzi kuririmba aha irandani nizangorane za probleme nakubwire reka ntuze we nukuri kw'Imana. Hanyuma icambere nari mfise inkumbu zitagira uko zingana zo kongera kubona Mimi Mekaye twicaranye canke tiko turaganira. Nari mfise ubwo bakatazogaruka. Narigeze no kwimubwira mbonye inyana y'inka batanze rega bashe nukuri. Narabonye inyana y'inka ndavuga nti bigenze gute ndagira ubwoba none kwe indege mungarukaniye yari yamutwaye je numva noshima Imana cyane. Hanyuma
Sabasi yabivuze hari afise ibikorwa byinshi yategerezwa gukora ngaha kandi n'ubundi nahari yangira ngo baracamukenana nata kutubwira byinshi kubera ko ubu unye ni international ntabwo akiri local aha nta kantu mwumva nta mashimwe muhaga ntuze weye iyo umaze kurenga urubibi ukaja gukora ibikorwa hanze y'igihugu ubu butanguye kuba international ezo nahazi bari muri Kenya hirya yezo bari muri Senegal Cameroon Nigeria hama muri Amerika uravyumva nuko rero turamwishimiye kandi nagaruke mu muryango mukunda nukuri turamuhaye ikaze kandi namwe Ineza family ni mwikomera amashi nukuri rega mimi rega wowe nusako ko nyuru dukoreye twaruka no guhura nabo kera iyumvire vraiment niho twaherukanira igihe cari kirekire rero murakoze cyane Imana ibahezagire. Bwana Yesu asifiwe. Mumeze neza. Ni Ineza family. Ndabaramukije mwese. Nanje ndaryohewe cyane kubana namwe abo muri Ineza family. Ndaryohewe cyane kubona ubu ni mushiki wanje mu by'akazi. Namumenye kubera akazi. Yataba akazi ka filime simba ndamuzi. Yataba filime namwe sinari kuba bari kwicarana hamwe. None rero jewe nshimiye Imana data mushobora byose yoyo yatumye tumenyana igatuma byose bikunda. Uyu niwe yavuze ati yaragize ubwoba abonye batanze nka batazogaruka. Jewe nije namwe mbwira Amede namubwira ati burya umukobwa wacu yatevye yo genda keka ko namubonye igikundira afise mu Rwanda atazogaruka. Hama Amede aravuga ati ivyo we ntavyuzi wabibwiwe niki. Kumbe yarafise amakuru yuko agomba aze vuba. None rero naryohewe kuba uno munsi twicaranye ngaha tiko turasangira akanyamuneza. Karibu cyane twari tugukumbuye. Nkuko wabivuze ibikorwa bikurindiriye ni byinshi pe. Yesu aduhana umugisha. Wafete urumva tunaryohewe. Iyi microphone twayimuhaye ayifate yako yakubaye. Navyomenyereye. Ni wayime ya big up. Nubwa mbere kandi uri muhinga okay. Welcome. Mwakoze. Kwari gucisha mu. Yesu nashimwe. Nanda baramukije cyane. Sauti waberewe. Yesu nashimwe. Ku mazina ninde zirebigira Imana. Hama ndi Murundi ukunze kuba hafi ibikorwa by'abarundi n'abarundi kazi. Cyane muri filime na music. Numva ko nishimiye kubana namwe no munsi. Murakoze. Merci beaucoup. Mudulere bya Genda avuga cyane kubera ko ntunzwe n'akarimi kiwanje. Yesu ashimwe. Ama ngoma nkoresha amasegonda 5 ni yahera ca ntanga micro. Bwa mbere na mbere nagoma sabe umuntu wese yicaye muri kino kibanza cyiteka yikomera amashi menshi cyane vraiment. Murakoze cyane ariko rero mu kwakira Mimi Mireille kugira ngo tumugaragarize kumbure yuko twari tumukumbuye abantu banzi barazi ikindanga sivyo none abanzi barazi ikindanga ubundi Jesse mpagurutse kuvuga birebire nico gituma nasabye amasegonda 5 yonyene muraza kumfasha dukoma amashi Mime akunda cyane gose kandi gihe cyose muzobona Mime ashavuye ano mashi muzoze muri yamukomera kubera kazoryoherwa cyane sivyo none. Hama ninavuga atapa dukoma amashi rimwe, ninavuga abashi dukoma amashi 4, ninavuga abalinda sha dukoma amashi 12. Rero muze kumba baranda abagore sivyo none? Sivyo? Mimi nkavuga atapa dukoma amashi rimwe, abashi dukoma amashi 4, abalinda ni 12. Twagiye sivyo? Atapa abashi atapa abashi abalinda. Murakoze cyane Imana ibahezagire cyane. Hama
nikaze kuri Mimi Mireille nikaze mu gihugu cyacu uko biri kose nka jewe mu ruhande rw'abamenyesha amakuru dusanzwe tumukumbuye cyane gose turakumbuye kurya amadolari avuye kuri we ku ruhande rw'abakinnyi b'amareresi naho nyene ndimo naho nyene twari tumukumbuye kugira ngo kumbura dusangize ubumenyi akuye hakurya nibaza rero yuko ari umugisha udasanzwe kuba tumufise nibaza yuko ari itunga rinini uburundi abarundi ndetse n'abarundi kazi bafise igihari tubandanye dushigikira impano ziwe tubandanye tumwereka urukundo tubandanye kandi tunamusengera kugira ngo uko biri kose abe umwe muri benshi bariko baragerageza kuduza ibendera ry'igihugu hirya no hino mahanga murakoze hari ico byotwara ntari ibimana ya kumutavugana serukira entertainment okay Yesu nashimwe kandi Ineza family inosa kutavuga ni nturashikirwa na je nitwa Alexis Shema ariko beshi banzi kuri Giheko bari batubwiye ko twidondo akaca twicara mbwa kubera nabandi bagiriye ko nanje reka ngireko ndi umwe mu bantu Mimi yashikiriye arasaba integuro z'uyu munsi mba kumwe n'abagenzi banje twambaye ibintu vyirabura beshi bari bazi ngo turaba security mugabo icatuvyaye hari harimwo bakenikeni nuko mutamubonye aronze ntabwo yoshobora kuba umusekirite niyo style twahisemwo kwambara umunsi ibintu vyirabura nk'ivy'aba security ariko twabigize nka plan B kugira ngo vyase kuneza duce tubikora ku nabi mugabo Mimi tumubone rero ndashimiye abantu bose bitanze kubw'uyu munsi ndashimiye umuntu wese ari ngaha kubwa Mimi Mireille ntivyoroshe kugira ngo wakigwe nka kurya akiriwe ku kibuga c'indege jewe ku giti canje novuga yuko ubaye bwa mbere tugiye kwakira umukinyi wa sinema canke se umuririmbyi atari umuntu avuyemo atari umuntu sanzwe ari umunyamahanga hanyuma hakabaho kwicarana nk'uku hakabaho kweshanja amajambo novuga rero yuko Mimi akoze ibintu vyiza cyane vyobera nk'akarorero abandi bose bafise gahunda zo gufata indege ni mu mukomera amashi kugira mbandanye reka shimire kandi abakinyi ba filime bari ngaha kubera dusanzwe tuzi yuko hariho gufashanya hamwe n'ahandi kudafashanya rero abashoboye gushika ngaha ndabashimira bakoze ibintu vyiza cyane si bose bashoboye gushika bavuze yuko badafise umwanya hari n'abase kuza babibona kandi babizi none uvuga yuko abari ngaha je ku giti canje nk'umwe mu bakoze ibishoboka byose kugira ngo uyu munsi ugende neza ndabashimiye kandi amamedia adayengeshanya gufasha sinema ndundi nongera shimira kandi umuntu wese yagize icakora ari mu mugwi wa Ineza family ni mwikomera amashi muri ntwari sinovuga amajambo menshi nk'uburaga kubera ntabwo nimwe ndapfa reka ngeze ngaha ibisigaye tuzogenda turabiyaga buke ariko umuntu wese ari ngaha anezerwe numva akantu k'akajaruzi yihangane kubera twe turi ngaha kubera tunezerewe murakoze cyane Yesu nashimwe nanje nitwa Mr. Khan nkaba nsanzwe ndi umusineyaste ngaha mu Burundi nta byinshi mfise noshobora kuvuga numva ko byinshi yabivuze mwene wacu ngaha novuga ko ibintu byose ashoboye kuvuga ni bimwe nanje mu byo nari kuvuga ariko nagomba ndabasabe bivuye ku mutima tumukomera amashimi muzi wa mukozi dukomera amashi kandi na bagenzi bacu ngaha ayi bashoboye kuza kumushigikira novuga ko yanyuma tushobora gukoma nayo muri rusange twese cyane mwe so nta byinshi mfise noshobora kuvuga ariko ndabashimiye vraiment bimwe bivuye ku mutima Imana ibahezagire amashi menshi ntibatugabiye bayaze neza kandi bose turumva nta muntu n'umwe ari ingo ni bon reka ntangure kuri uyu arifise kamera ntangorane jewe uyu mugabo uretse n'ivyo guhurira ngaha kubera Mimi twaramenyanye wanashaka na Mimi
ivy'amafilime ataravyinjiramo duriye mu Kayanza mu rubanza rw'umugenzi wacu yitwa Bienvenue amaca abashimira byose nabitse ko mwaka ijambo kuko umwana ngaha ariko kubw'ubuntu bw'Imana ashoboye kuzivuga imbere y'abakuru bacu y'ababyeyi bacu ubwo mazina yitwa Kicaca nicyo novuga byafise mirere ziriko irasohoka n'umugore yitwa Intanga y'Ikinege kuba tugufise n'umugisha muri twebwe kandi by'ukuri ngo ari ijambo neruka kuvugwa kandi nubwo ari twebwe tuba tubishikanye yari rivuye kwa Mimi arirungikiye habe hariya iryo jambo ryavuga ngo ukazobona umuntu ndabona y'amapome ndabona y'ibiskuti at least maka kamwe vraiment ya nasaraye ni kamwe yanonga kariyo bokera na ifise ingabire yo kudokora sinzi ko ari ingeso cyanke ariko ndakamudokorera anyemereye aka ariko hinge banza vuga tuzinye no kwa kundi ibintu vy'amapome vyatari kandi nanje naramba namuzane ariko rero kugasinda gutwara umwana nyamba ari byo twakoze wagaye nyamba ari byo wokosora nyamba ari byo wotubwira uko byumva mutima wawe n'umwanya wawe Yesu ashimwe. Haleluya. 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 Amen. Munijijwe gusa munyitabire nubwo mwo kwitabira amen ngaca niyicarira. Haleluya. Haleluya. Yesu nashimwe. Cyambere ndashimiye Imana kubw'uyu munsi. Imana yakoze kundinda nari maze igihe ndawusengera. Yakoze kunkura mu birere ikangarukana ku isi. Niba byoroshe ariko ndashimiye Imana cyane kubona yandinze nkongera kugaruka mu gihugu canje amahoro. Mufashe tuyikomera amashyi menshi cyane. Ndashima Imana cyane ko mu mezi 6 n'iminsi yashoboye kundindira iyo narindi namwe bwe mwese abakunzi banje Imana ikaba yarabarinze. Imana yahabwa icubahiro cyane. Shima Imana kubw'uyu munsi mwavuze ngo nyene ndumugisha kuri mwebwe ariko nimwe muri umugisha kuri jewe. Ndabashimiye cyane ku rukundo mwanyeretse sinari ndavyiteze kuko ndashoboye kubwira abantu bakeya sinari nzi ko hashobora kuza abantu bangana nk'uko kose. Mwakunze mweretse urukundo umuntu arokonesa kandi mweretse urukundo uwundi muntu akunda. Haleluya. Nanje ndabakunda cyane. Ineza family nayo ndabakumbuye cyane cyane cyane. Mpoberera umuntu mwegeranye basi wumve ko ari je ndaguhobereye. Muhobere neza. Akiyo muhaguruka mugahoberana. Ako muhaguruke muhoberane. Murakoze cyane. Guhoberana rero iyo wabikoranye urukundo birimwe umuti. Ntuzopfe guhobera umuntu ko oye wumva bitakuri muzovyirekere. Iyo wahobereye umuntu neza umufitiye urukundo biravura. Sivyo? Rero murakoze guhoberana ababikoranye umutima mwiza. So nari ngomvye kubashimira Imana yarakoze kubama nari ndabakumbuye. Ndanezerewe cyane sinoshobora
kwatuza n'akanwa kanje umunezero ufise ku bwanyu, ariko ndabakunda namwe murabizi. Reka nshimire aba babyeyi, aba basista, aba brother, aba inshuti zanje. Hano hari abaki nta musheri nguyu ndi mushikiwe ndi mushikiwe. Aba bantu bari hano imbere yanyu ndabakunda cyane, ni ibyitegererezo byanje, n'abantu nigirako ibintu byinshi, n'abantu ntora agatebe nkicara nkiga nkabigira ku bintu bitandukanye. Rero ndabakunda cyane, mwakoze kuza kunyereka umutima w'urukundo. Ubundi urukundo bararukora ntibaruvuga, rero mwakoze kugwerekana. Mana ibahe umugisha. Haleluya, amina, amen. Mwakoze cyane kunyereka umutima w'urukundo. Navyanditse nyene ahantu n'ikaramu ry'icuma bidashobora gufudika, kandi mwakunze umuntu asanzwe abakunda, mwakoze. Ikiruta byose rero nagiye nakira message menshi mumbwira ko munkumbuye, naje kandi naje gukora. Imana ibahe umugisha. Amashi menshi yandi kuri Mimi Bright Light. Yesu nashi asubira waguruke Mimi. Oya ntabwo ari surprise zaheze. Yesu nashimwe. Bo ufate Mimi ni inshuti n'umuvukanyi w'igihe kinini cyane gose. Muri filime turamaze guhurirayo. Niyaza ko icyo nzoba cyose mu bijyanye na filime, niyaza ko Mimi nari uriya mugwiza tunga Judas niwe azoba banshize muri industry ya filime. Nkuko avuga ati banaka baramuvyaye, banaka avuga banaka barabavyaye, nanje ni wewe. Ndibuka ndondera ambwira ati vraiment muri filime nshaka gukina numva vraiment utoburamo. Ndamubwira ati wanyiyumvireho muri kino gihugu cy'abantu benshi ndabizi sishobora gusiba. Atama nahore nkunda ndi professeur, kandi sanzwe ndi professeur nyene nivyo vya réel vya nyavyo. Vya nyavyo ndi mwigisha w'indimi. Hama Mimi mu byo tumaze gufatanya mwo vyose ni vyiza cyane, nta na kimwe ndamwidogera, kandi murambona no muri neza icyo ashatse vy'ukuri gukora mu bishoboka nk'abandi mu butaka bw'u Burundi yamanyikora bagaca ntumwe, binyereka ko mfise mu mutima. Hakaba hariho n'undi muryango witwa Blessed Friend Family, ni nawo twatanguye kumenyaniramwo. Vy'ukuri iyo utanguye igikorwa harabaho abantu bagufata ukuboko kikabandanya, hariho n'abandi babona kiriko kiratera imbere ahubwo bakifuza kugisambura. Uyu rero ari mu bagumye bafata ukuboko kugira ngo uwo muryango wa Blessed Friend Family ukomeze kubaho. Ndavyishimiye cyane. Yaba byashoboka nanjye nari kurira kuko ufise amateka menshi mu buzima bwanje. Reka ndamwitize ono hariya. Bosi nigeze namubwira aka kantu ngo ndiko ndagakora, ariko uwo muryango wa Blessed Friend Family nyaza ko muba ufisemo ancienneté uyarimwo, kandi uwo muryango nyene urimwo abayineza benshi, ineza irimwo aba Blessed benshi, Blessed irimwo abayineza benshi, byose kandi tubikorana neza cyane. Uretse ko muri Blessed binjira babanje kuriha ibiye, babanza kuriha inoti. Karibu.